Adeiledd Electronig yr Atom. Dwi wedi esbonio bod electronau yn orbit y niwclews mewn atom. Hefyd dwi wedi dangos lluniau o atomau sydd ag electronau mewn haenau fel hyn. Hyn ydy model Bohr yr atom, a enwyd ar ôl y ffisegydd Niels Bohr. Model eithaf syml ydy model Bohr yr atom. Serch hynny, gellir esbonio llawer o briodweddau'r atom trwy ddefnyddio. Dyma nodweddion pennaf y model Bohr. Mae'r haenau yma yn cael eu hadnabod fel orbitau neu blisg. Ni all y blisg fod unrhyw maint. Maen nhw'n benodol ac yn sefydlog. Mae gyda phob plisgyn prif rhif cwantum eu hunan i'w ddisgrifio fe. Un ydy prif rhif cwantum y plisgyn agosaf at y niwclews, dau ydy rhif y plisgyn nesaf ac yn y blaen. Mae'r rhif yma yn cynrychioli egni cyflawn y plisgyn. Felly mae gyda phlisg pell o'r niwclews mwy o egni o'i cymharu i'r rheini sydd yn agosach. Er mwyn i electron neidio o un plisgen i un arall, mae rhaid i'r electron ennill egni. Mae rhaid i'r egni fod yn hafal yn union i'r gwahaniaeth egni rhwng y ddau plisgen. I'r gwrthwyneb, mae electron yn rhyddhau egni pan mae'n gollwng o un plisgen i un arall, ac eto, mae egni o rhyddheir yn cyfatar i'r gwahaniaeth egni rhwng y plisg. Mae cyfyngiad i'r nifer electronau gall plisg cynnwys. Yn y plisgyn cyntaf, 2 electron ydy'r cyfyngiad. Yn yr ail, 8 ydy'r cyfyngiad. Mae 18 yn y trydydd. Mae'r ynfed plisgyn yn gallu cynnwys 2 lle os yw'n wedi ysgwario electron. Felly, yn y 4th plisgyn, mae 2 lle os yw 4 wedi ysgwario sydd yn hafal i 32 electron. Mae'r electronau yn llenwi'r plisg o'r gwaelod i fyny. A fi troi adeiledd electronig yr atomau cynnar er mwyn egluro. Cofiwch fod y nifer protonau i'w cael o'r rhif atomig, a bod hynny yn hafal i'r nifer electronau mewn atom diweddar. Mae un electron yn yr elfen hydrogen, a dau yn yr elfen helium. Felly mae'r plisgyn cyntaf yn cael ei llenwi gyda helium. Mae'r ail plisgyn yn cael ei llenwi yn raddol wrth fynd o'r elfen lithium, union. Dyma nodiant yr adeiledd electronig, sydd yn dangos y nifer electronau yn y plisg. Er enghraifft, 2.1 ydy adeiledd electronig yr atom lithium, gan fod na 2 electron yn y plisgyn cyntaf ac 1 yn yr ail. Dyma ffordd arall o ddangos yr adeiledd electronig. Mae'r ffordd hyn yn defnyddio syml yr elfen sydd â phlisg llawn i gynrychioli rhan o'r adeiledd. Nodi'r 2.1 fel helium.1 trwy'r nodiant hyn.